Ki te ao mātauranga, kua pōhiri Te Wānanga o Raukawa i tō rātou tumuaki hou i a Ahorangi Meihana Jury ki taua tūranga hei upoko o te wānanga. He tauira o mua, he kaiako o mua i te wānanga nei, ā, ka hono mai ia ki tā tātou hōtaka ināia tonu nei. Nō reira, tēnā koe e te tuakana e mihi ana ki a koe. Tēnā koe e te manahau. E hoa, ā, mō taku hē, kāre au i tae atu ki tō pōhiri inanahi, anei ahau e whakapahā atu nei ki a koe i mua i te aroaro o te motu katoa, engari tēnā, i pēhea rā te pōhiri inanahi hei rāhiri whakahirahira nei i a koe ki te tūranga tumuaki i Te Wānanga o Raukawa? Ā, tutuki pai te kaupapa. Ā, he, he koanga ngākau nōku te manahau te hoki mai ki konei, ā, ki Te Wānanga o Raukawa. Me kī pēnei au, 50 tau, ā, kua pahure mai te, te whakaaranga mai o te kaupapa kīia nei ko, ko Whakatupuranga 2000. Nō reira, e, e pai ana kia hoki mai te, te tau e, e whakanuia nei, ā, te kaupapa, te, me kī rā, ā, te kaupapa tuatahi pea o te aranga mai o Te Wānanga o Raukawa, e, engari me mihi ka tika ā, ki te tumuaki kua puta, ko Mereana Selby tērā, ā, 17 tau ia e noho ana hei tumuaki. Mm, mm, e tika ana kia mihia a Mereana. Hoi anō rā, e hoa, ā, i roto i ngā tau nei kua āta noho au ki te mātakitaki i a koe, ko koe hoki, ki ōku whakaaro, tētahi o ngā whetū pīataata o te ao mātauranga. Kua kawe hoki koe i ētahi tūranga mana nui i roto i ngā tau, engari nā te aha koe i tahuri ai ki te takahi te ara ki te tumuakitanga o Te Wānanga o Raukawa? He, he wānanga tēnei i, i whakatūria e ngā iwi o te, me kī rā, me kī te, te kāhui o te kotahitanga o ngā iwi, arā ko Ngāti Toa Rangatira, Te Ātiawa ki Whakarongotai, tae atu ki a Ngāti Raukawa Te Au ki te tonga. Nō reira, he whare tēnei nā ngā iwi i whakatū. Ko te tino hiahia i roto i a au, i roto pea i ngā tau tata nei, kia hoki anō ki te taha o ōku ake iwi, ki te mahi mō ōku ake iwi, kei te kite au i tētahi tino pitomata kei mua i ngā iwi o konei, nō reira, ka taea te tiki atu i ngā wheako whaiaro, ngā mōhiotanga o tērā o ngā wānanga Te Kunenga ki Pūrehuroa, engari kei te āta whakaaro hoki au mō te rangi āpōpō mō ngā whare wānanga pēnei i a Raukawa, engari ka tika me mihi atu hoki au ki Te Kunenga ki Pūrehuroa, i te roa o taku noho atu ki reira, hoi anō, nā roto anō hoki pea i ngā tōrangapū o te wā, te manahau, kua kite au he wā tēnei me hoki atu au ki te taha o ōku iwi, ki te whakapakari i tā te iwi e kōkiri nei. Nō reira, i kōrero koe mō te pito mata o, o roto i ngā iwi, o roto hoki i Te Wānanga o Raukawa, te āpōpō o Te Wānanga o Raukawa. He aha ō wawata mō te wānanga e hoa hei ngā rā e tū mai nei? He aha hoki ngā whāinga e kōingo nei koe kia tutuki i a koe, i a koe ka noho hei tumuaki i Te Wānanga o Raukawa? Well, he, he wāhanga nui e hoa tō te wānanga pēnei i a Raukawa nei mō ngā whānau, mō ngā hapū, mō ngā iwi o tēnei takiwā, engari he wāhanga nui hoki mō Ngāi Māori. Koinā tētahi aronga nui, me te mōhio ake e, e huri haere nei te taiao e nōhia nei e tātou, e huri haere nei ngā āhuatanga o te hauora, ngā āhuatanga o te mātauranga, ngā āhuatanga o te torangapū, ā, ka mutu pea he, he wāhanga hoki ki te toro atu ki ngā whanaunga iwi taketake puta noa te ao i te, te whakahau a, a Kingi Tuheitia i tērā tau me tana kī, ā, kia tū kotahi tātou, ā, kai te whai whakaaro atu hoki, ā, ki ngā whanaunga o iwi taketake kē, ā, me ngā wāhanga pēnā i te ōhanga, he wāhanga hoki pea tēnā e tūhonohono ai te Māori mō te te ahunga whakamua te tikanga, ā, ka mutu, ā, kei te kite atu hoki kei te piki te rahinga o ngāi Māori ki Aotearoa nei, ā, kei te piki te hunga taiohi, kei te piki atu hoki te nama o ngā kaumātua, nō reira kia rite tātou, kia rite ngā whare wānanga ki te āta manaaki i te te ara mātauranga a ngā taiohi, a ngā rangatahi tae tonu atu ki ō tātou kuia koroua. Rawe e hoa, waimarie Te Wānanga o Raukawa, kei konā koe ināianei e mihi ana ki a koe e te tuakana, e te ahurewa, kia kaha, kia maia, kia manawanui i roto i tō tūranga rangatira hou ki Te Wānanga o Raukawa. Tēnā koe e hoa e mihi ana ki a koe. Tēnā koe te manahau, kia ora.